Tini aswk Pakistan ha bai Bharat ha kotor o choba nanglaimani jorao se choba mwthaknani bwkhak thangwi tongo hwnkha khe sak bai sak, dopha bai dopha, takhuk bai takhuk bo salaiwi mutual khlai mankhamung, mwthaklai mankhamung. Tini tangwi aswk court kachari wngna nangkha, tini proshasonni through tei khlai sabaina nangkha. Khapangni takhuk tei bukhuk song, norok jotono nugwi mankhana, lai thangnai 7 tarik wngya khe ba Budbarni salmari bo. Tini Budbar haino hai kiphilwi phaikha, hati barsa kakha. Sapta kaisa kakha, norok jotono nugwi mankhana, social media ni mangpili bo khlaiwi je Unakoti district bai khopjak Singlebir bisini Nolomi kami amchaini je khoroksa takhuk tamo se mung khamung nok Kantorai, takhuk okra Kantorai ni nok nukhung swbaijakmani mangpili norok nugwi mankhana. Chwng lai thangnai social media ni mangpili o baksa baksa comment o chwng nukha, jai khlaiwi naiwi nugwi akonwi news no upload khlai di. Tai chwng abo bo nukha neta montri hinai borok kwmai tong obo hai jorao hinwi chwng comment rok kisa nukmani. Tini o mangpili ni bwkhak tei sanai khapang takhuk tei bukhuk song neta montri obo hai patimungo borokni kunu dus kwrwi. Tai tini obono chwng Tripura News 8 channel ni wngwi tangwi tini o nok swbaijakna nangkha, tai o thai saboni tangwi swbaijakna nangkha, abono no chwng channel phaijak. Chwng miya lai thanai salni kokno khurchathai kwlaio. ADC je Khumulwngni thaio sak bai sak, dopha bai dopha, pistol bai koklaiwi patimung patilaimani. A kokno bo haino chwng kubui mangpili chernani bagwi chini Tripura News 8 channel ni wngwi chwng thangmani yagulo chwng bisingni kokrokno chwng tikhlai lukurokno phunukha. Tini o thaio ang norokni takhuk Sumen Debbarma bo haino o kubui mangpili tangwi o patimung patikha, abono no chwng phunuknani bagwi phaijak. Tai chwng khurchathai kwlaio o jorao. Joto o Bharat ha kotor tongnai bibinno dophani bororok, bibinno religion bai kwrwngjak, bibinno dhormoni bororok je Pakistan ha ari bai o India ha, Bharat ha kotorni kaisa tong halok sitara laiwi belai kheno choba nanglaimani uru muru jorao no Pradhan Mantri Narendra Modi ji o Bharat ha kotorni bwsa bwtwi rokno dopha hinya kwrwi, dhormo hinya kwrwi rokha khlaiwi safety khlai narwknani bagwi hopung sapung phuji security rwui chwngno safety khlainani bagwi chwngno naikani khlainani bagwi hopung sapung tonwi baksa security phuji rok langma chomani rok chwng nugwi mano. Phiya tini khurchathai kwlaio khapang takhuk tei bukhuk song. I tinini o patimung bui bai ya, sak bai sak, dopha bai dopha, takhuk bai takhuk se o patimung. Ang silchai kok sana thangya, tangwi o tini o patimung wngkha. Tini aswk Pakistan ha bai Bharat ha kotor o choba nanglaimani jorao se choba mwthaknani bwkhak thangwi tongo hwnkha khe sak bai sak, dopha bai dopha, takhuk bai takhuk bo salaiwi mutual khlai mankhamung, mwthaklai mankhamung. Tini tangwi aswk patimung thangkha. Borokni oro kami amchai tei lukurok tongya da, oro para protibesi kwrwi da, somaj kwrwi da, tangwi borok salai manya. Court kachari wngna nangkha, tini proshasonni through tei khlai sabaina nangkha. Ang khe bono silchanani naiya khapang takhuk tei bukhuk song kubui mangpili phunuknai tangwi swbaijak kha. Abono chwng o je nok bugra tei o amchaini lukurokni khuktwi chwng kwrwnglainai mangpili tisani takhukno koinai yang kisa phunukdi borokni nogo bo. Bwswk kosto khlai nok tangjakha. Tabuk o jora watwi jora bo khorok bomwi thutai borok tongwi kha. Chwng borokni khuktwi abono srai srai khe borokni khuktwi chwng khwnalainai. Aisa yong bwrwi, o nok je swbaijakmani norokni nok da? Ani nok. Nini mung khai? Ani mung Separi Debbarma. Acha, norok oro bo bisio obo hai khe nok tangwi tongphaimani? Obo de? Obo khai wngkha bwrwi no baba songni jaga. Wngwi to chwng obo hai khe nok tango. Hwnkhe er mui se bok chwngno tamo khlai kaka. Sabo, sabo tamo khlai? Nok swbainai rok khe sabo? Sanjit Debbarma bo. Tamo khlai norokni? Ani sojati ni. Ani chwng wngkha takhuk bukhuk ni mudde chuirem. Bo hai takhuk khlai norokni? Ani bwsaini, ani bwsaini bo tetamo, boni ayung bwrwini bwsarani bwsara. Chwngno o kam tang tongo bok tabuk. Hwnkhe norok oro phai tong phaimani bisi bwswk kakha o thaio? Oro de, bisi bwswk hwn kwrwi. Ani bwsa se sikra wng thangkha. Tak norokni nok je swbai rinai, borok khai oro phaimani bwswk kakha? Borokno nahai khe basong. Tongthai thikna kwrwi wngwi basong nahai. Obo hai khe chwngno i chokronto tabuk khiklai tono. Tabuk chwng a dini je patimungo nukmani to prosasonik DM norokni Unakoti hangkhorni magistrate DM se order riwi tini obo swbaijago. Norok jokhon oro court kachari wngphurogo norok court rogo thangwi bichar rok ma khajak da? Court o khe kajak. Court o bo case sori riwi khe chwng case gai tongo. Hwnkhe er moddhe se chwngno obai khe bere ri. Acha, norok to oro kaisa para khungsa tongthani o kwbangma oro lukurok tongo. Puila norokni je o kese kerekno twiwi norok kami amchaini lukurok achugwi kok da salaikha norokni abo solve khlainani bagwi? Sarai pai phano bong news je soiya. News je soiya se bok obai khe raikha o chwngno moddhe. Tabuk norokni je nok swbaijakmani swkang norokno haphangni wngya khe ba government ni sorkarni thate, prosasonik ni bwkhaktwi khlaiwi norokno uko notice da rikha? Notice rikha. Bo bisio notice rikha? Obo khai 2 number wngkha, 2 tarigo notice riwi. Obo final jaga sunani. Hinoi ang khai jaga suna khai sunani. Wngani hi bote wngkoi tongkha. Tei bo chwng tongkhai hang dang de hino hino ani bwsa bokhok kobo. Ani bwsa bokhok kobo. Abo khe nongni nokoi thangkha. Chwngno abo khe bere rio. Norok takhuk bukhuk se na? Chwng takhuk bukhuk no. Tabuk to khungchani. Tabuk to sorkarni yago se thangkha. Haidiba, norok o kagoj borok buphuru khlaikha, norok obo saimanliya haida? Chwng saiya, obo bising bising jaga kagoj khlaimani. Tabuk norok borok khorok bomwi tong, borok nokthai swnamkha? Chwng tabuk haino nokthai kwrwi hojini, haino uri tongphuru nok khungsa o kaisa, o kaisa pijago chwng tongkha. Chwng tamo rok khlaisa norok khe? Tamo khlaisa, bini kormo khlaisa o chwng. O je nok tangmani bahai khe tangkha norok, nok bahai khe tisaka? Abo sorkari nok riwi. O chwng tei kisa misa rang barogwi paimani, khlaimani, tangmani ta. Bisi bwswk ma tongkha o nok tangwi paimani yagulo? 1 bosor se ma tongkho, awai khe kaka no. Tabuk norokni je nok tai oro bebak manwi khwnwi je nosto khlaijakmani, abo to proshasonni through twi se khlaijago, hai da? Bwswk ni rang mari rok wngkha na khoti norokni oro? Manwi, o ma. 25-30 rang no. Teibo se tongkho. Norok je somoi obo swbainani phaiphuru, proshasonic borok to police rok twi se swbaio. Norok aphuru excuse da khlaikha borokno je chwngno kisa jora ridi, chwng thangnai hino obo hai rok norok sa saka. Bo abo bo swkang janok ya chwngno. Notice simi se rio final jaga sunani. Norok aphuru nogo da tong? Chwng nogo kwrwi. Nogo tongkhai teibo hang dang wngnai yano. Chwng ok tekha. Chwng lasi kiri oi. Tam tam marwkha norok, norokni o nogo manwi khwnwi tam tam rok marwkha? Kichu marwk liya. Mungsa marwk liya? Di phone to marwk ya, buini than se bui ri nai di, ang tau di kan tongo. Tabuk nini o kwpalni birman, o dukhu kostono nwng haste hayungni lukurokno obo hai patimungno twi nwng ba sorkarno tamo sana muchuk? Khapang takhuk tei bukhuk song belai kheno khairokma singcha koktwma. Chwng obo hai koktwma rok kwtal kok ya. Salbrumno takhuk bai takhuk, dopha bai dopha, noksa nok ari baksa jaga thai seklaiwi bulai toklai, walai suklai, toktharlai, obo hai kheno salbrumno kalai tongo. Tini o chakrajwk ni khuktwi chwng khnai mankha, kisaswk sanani tongmani, phiya saya karwino tini obo hai patimung. Kok sanani rwngjaya, norok jotono saimano chini Tiprasa rok. Tongmani tong kosong, chamani bo cha kosong, tei maya belai kheno gwnang. Kok hwnkha khe sana rwngjaya o Tiprasa hwnjanai rok. Hiphano sak bai sakno tini o birman kwtal kok ya. Chwng tei kisa kwrwng lainai, aisa yong. Norok o kamini da? Ang o kamini no, kami phan chwng nok chalo kisa. Norok to o amchaini jehetu, borokni o patimung le norok saida man bo hai wngkha na? Obo hothat sa, tai kunu chwng bagsi manliya abo. Chwng to khnakha, ei borok takhuk bukhugo omo hai wngo hwno. Norok le o borokni puila omo hai jwngjal achaimani para amchaio sada salaima rok obo hai norok ma manjakha? Abo kisa ang kui mankha, bo khai ma bo mijol khlaina hwnwi panchayat bar bar nuhunka. Nuhunwi pore bo bising bising hoito karbar khlai kana, ano bo panchayat o nuhunya. Nuhunya khai ano oporogo Nitai Debbarma tongkho. Chairman Bambo sorkarni. Hwnkhe bo thangwi saio. Bo panchayat dingawi thangkha keso. Panchayat dingawi thangkha keso hinwi sao. Keso thangkha direct. Kamio salailiya ta. Salailiya. Norokni saimanmani bisingtwi khlaiwi o thai le kubui kubui saboni wngkhana? Obo sana thangkhe kokrwma bara khlai sana nangkha. Takhuk media no. Bo khai ma yaga poila ama thwigra kha. Chwng nokhungni se poila ayung chwla bai ayung bwrwi chwlai chwng nokhungni phaimani. O phaimani yagulo ama poila thwigra kha. Erpore kha ama ayung bwrwi thwikha. Rwkha ayung chwla thwikha. Je bogo oprugo kaisa kaisa khlai oro norwi rohorkha. Khungsa jora nok ton diyan jao khub dukhuni biyaba. Oborok. Bo osuda rup wng tongkha jagani jominni. Obono dukhu nango ta. Othocho bo bongso. Chwngbo bongsono, bo bongsono. Nok kaisani bisingo abo hai wngmani. Mane, nini sana naimani khai sak bai sak ba obo salaimani bisingtwino pari mankhamu. Pari mankhamu. Je jaga borok obo hai khe kagoj potro khlaimani norok kebo saimanya? Saimanya. Saimanya. Nwng mo kamini mung tamo hinjak? Abo Singubit village, hingke Noloni para. Nini bwkhak, number bai. Nini bwkhak twi khlaiwi tabuk o je patimano twiwi nwng haste ni lukurokno tamo kok kwchana muchung? Obo ang tai tamo kwchanani, omo hai ani phayung kanto bahai wngjakha, wngjakha, tai kumuni borok bo bahai bohok bala ta khlai tong hwnwi ang Bhagwan thani suri o. Tabuk to sorkarni yago se thangkha ba. Sorkarni yago se thangkha ba. Tai tamo khlaina. Unakoti district ni magistrate DM ni order bai no obo tini swbaijakmani mangpili. Tini o nok simi swbaijakmani ya khapang takhuk tei bukhuk tai kisa bwskang phaiwi chwng nugwi mankha yang kisa nok phunukdi. Oro tei khoroksa takhukni nok. Bini o nok gana o bo haino yang kisa phunukdi. Bini o kuai nok rok bo haino swbaijakmani. Saimaya chwng sanani bo thangya, bini tabuk bwswk jora tei bini jaga thai kwlai. Tabuk o nok nokphang oro tongnai. Bugra chwng bok bai bo kok salainai. Nok nukhung to swbaijakmani chwng oroni mangpili thanai hati barsani swkang nukha. Tai o takhuk okra, borokni je kuai phang tanjakmani borokni boda kwlai. Chwng kisa yang tei kisa phadi. Acha, mama yang kisa phadi. O je nok swbaijakmani, nok swbaijakmani je patimungni salo da nini o kuai phang khai tanjak? Oh, o salo thanai 7 tarigono o kuaino boni jaga kwlaio hwnwi abo bo tanmani. Prosason twiwi. Acha. Obo o tak nok tangjak khe norokni ta na? Nok tangma hwnkhe obo ani nijiswa nok. Acha. Hwnkhe tabuk obo thai boda borokni kwlai abo hai de? Abo ani bani age ni simi abo ani bani jaga no. Chwng abo hai hinwi no, chwng onek din ni simi chini takhuk bukhuk oro thansa khlai chwng nok tanglainani hinwi no oro joto thansa baksa wnglaimani. Je nok o case khlaiwi nok swbai rinai borok bai bo norok takhuk bukhuk da? Takhuk bukhuk. Joto takhuk bukhuk? Joto takhuk bukhuk. Acha, o jaga khai saboni mungwi tongmani puila? Puila ani babani mungwi tongmani abo. Bahai khe borokni jaga wngwi tak tini abo hai khe swbaijak mani kwlai khe abo khe? Abo chwng saimanya, chwng chini dagi, chini chwng pass bai, chwng kebo saimanya, chwng je borok pade pai, pade paiya, abo chwng saimanya, borok tabuk paio hwnwi chini chwngno tabuk capture khlai tonglaio, tabuk chwng jora twi. Bo bisio case khlai kha norok, court kachari rok wnglai kha o jaga no twiwi? Abo chwng saimanya, saimanya. Bwswk phang bwswk nini kuai phang tanjak kha? Ani kuai narikra, thaichuk, thepung, abo kuai aborok miliwi 300 yaphang rok tanjak. Je dino nini oroni kuai phang thaichuk rok tanjakmani dino nwng khai to tong? Kwrwi. Kwrwi. Adino ano sahajak ya? Ano sar hoya. Nini thani le notice rok phaijak da nini o thai jaga borokni kwlai hwnwi nini thani notice rok rohorjak da? Kuno kwrwi. Mungsabo kwrwi ani thani. Rohorma kwrwi ano notice rok. Kuno notice riya karwi no tanmani kwlai kha da? Notice rok judio ano rohormani tongkha hwnkhe ang borok bai salaiwi ani abono kwlaimani kwlaiya ang borok bai salai khamu. Tabuk nini to nok tangjak nukha, nok motamuti paikha, nwng oro phaiya kho na? Phaiya kho. Tamo wansuk abo boda borokni kwlaino bo hai? Saimanya bomtwi kwlaino, bobisot hoito ani nok bo borokni, ani darani nok nukhungno borok subaikha, hoito borokni plan wngnai ani nok nukhungno bo. Bwswk koi ekor koi kani rok jaga borokni kwlai abo hai rok saimanya da norok? Borok to kwbangma jaga no hwnwi borok sao, hwnkhe ani bani sompor hwnkhe oro tai kwrwi kha ta. Tabuk je National Highway thangmani o lahar thangphuru hwnkha hwnkhe saboni thangwi norok sabo rang mankha a jorao? Chwngno mano. Norokno mankha. Bani riti sompot no chwngno mano. Aphuru kagoj sale saboni issue khlaikha norok department no? Babani, ani babani. Nini babani. Kagoj tongo ta takbo? Tongo. Tei borok bo khlai nakha? Borok bo khlai nakha. Mwtwi ta. Tabuk obono twiwi obo hai khe norokno notice saya karwi nini je koi phang tanjakmani no twi nwng le tamo sana muchuk? Haste haphang ba je oro prosasonik phaiwi obo hai khe nono notice riya karwi tanjakmani. Hambai chini media no teisa haino hai ano jora riphika, karon chwng aswk din tongmani uklogo omo hai subai sukrup khlaimani uklogo omo hai Tiprasani bisingo omo hai khlailaimani chaya, jati gosti takhuk bukhukni bisingo. Poroborti somoyo omo hai ta wngthung, boni jaga kwlaio hwnwi bo jetlangmani. Ang jotono koinani muchungo o hasteni borokrokno. Ang jerokom wngma hai joto kebo jodi ang hai jodi wngkha hwnkhe jotoni bwkhao no dukhu tongnai. Obo tamo hwnkhe thuya sakno chini bwkhao, jotoni bwkhao no tonglainai. Mokolni muktwi khiklaiwi aswk din chwng motwi khlaiwi thanglai phailai wnglai tongmani tabuk chini mokolni muktwi klaijak. Abo joto lukurokno ang koinai bwskang rogo motwi omo hai ta wnglai thung hwnwi. Norokno, norokni thaino borokni hinwi sanai borok nok khe borok. O, gana da? Gana no, o je nukhungmani nok aborokno. O, khapang takhuk tei bukhuk song, chwng khwnai mankha je a dini salo nok swbaijakmani yagulo bo a din sal kaisani jorao no obo kisa lai phaiwi takhuk, tamo wngkha mo Monoranjan, takhuk okra Monoranjan ni nok tangjak, nok complete wngjak, tai bini boundary gana gini o khwlaiwi kuai phang oro kaijak. Bo je samani moto 300 ta dahin, 300 hai kuai phang romwi thaichuk tai narikel phang tanjakjak, bo bo belai kheno kha sajaka. Bini koimung kha obo se sak bai sak, dopha bai dopha, takhuk bukhuk, borok takhuk bukhuk se, phiya nakarnani tongmani, salainani tongmani. Without kuno bono kuno notice bo rijaya, bo kebo kwrwi a je dino bini kuai phang tanjago, abo hai kheno phaiwi tanjakmani no bo belai kheno kha sajaka. Norok nugwi mankha na je o yang kisa phunukdi o nokno, o je nok swbaijak nai bai swbainani nok gana gini se mui tonlaiwi berma tonlaiwi salai mano. Takhuk bukhuk noksa nok ari se. Tini obo hai kotor patimung wngwi thangkha. Tini para kami amchaiya obo prosasonik court o se thangkha khapang takhuk tei bukhuk song. Obo chwng somadhan khlaimaya. Phiya ba tabuk to sorkarni yago se jehetu thangkha ba. Norok abono twiwi bwskango tamo yapri rok senai hinwi rok uansuklai tong tabuk. Chwng to khairokmani bisingtwi tei hamjakmani bisingtwi takhuk bukhukni hisabe chwng kebono kuno dino bo kebo bai bo walaimani kwrwi kho, bulaimani bo kwrwi kho, tei buino hamya hinmani bo kwrwi kho. A jorao chwng hamya hwnkhe to hamya, borokno chwng kuno dino hamya hinya, aswkno ta. O khapang takhuk tei bukhuk song, takhuk bai takhuk, noksa nok arini bisingo je patimani, tini okra bai okra obo hai wngkha, boni bwsa bwtwi rok tongnani nangnai, himnani nangnai, phailaina nangnai, phung ai khe mwkhang nuklaina nangnai. Phiya ba tinini o je tong halok aswk kaino sitra wngwi thangmani, bo hai wngno bahai khe kwthalai tongwi manai. Bwkha kosom twi laiwi tini ma tonglainai o takhuk saka. Tai chwng Tripura News 8 channel kubui mangpili salbrumno dal bidal norokno kok rijak tongo. Hachwk berai, bising berai, machaya manwngya Tiprasarok thongoro kwlaijak tongjak. Tai obo hai khe satok pitok khlaijak, patimung kotor kotor patijak, abo hairokno norokno mangpili phunugwi tisawi phunuknani bagwi kok rijakni bagwino tini chwng o patima thaio phai sokphaio. Norok salbrumno chaya khe nai tongdi chini Tripura News 8 channel ni mangpili bo. Hambai.